Tinembagada akas insurat ni San Mateo, iti may 5 kapitulo. Ti sermon niya Apo Jesus iti bantay. Idi makita ni Jesus dagiti adu at tao, simmang at iti bantay, nagtugaw ket imasidag ken kuana dagiti adalan na insuro na ida. Dagiti nembag agasat. Kinunana, nagasat dagiti mangbigbig a napanglawda iti matang ti Dios, takukuada ti pagarian ti langit. Nagasat dagiti agladingit, taliwliwaen to ida ti Dios. Nagasat dagiti napakumbaba, tamitet to kadakwada ti daga. Nagasat dagiti nasged ti tarigagayda amang tungpal iti pagayatan ti Dios. Tamapnet nanto. Nagasat dagiti manangaasi, takasyan to ida ti Dios. Nagasat dagiti nadalos ti panagpuspuso na, tamakita danto ti Dios. Nagasat dagiti mamagkakapya, tasaaman naganan danto nganak ti Dios. Nagasat dagiti may dadanes kapo iti panangtungpalda iti pagayatan ti Dios, takukuada ti pagarian ti langit. Nagasat kayo, no mapagpabainan, maidadanes, ken maipadpadakes kayo gapo kanya. Agragko ken agragsak kayo. Agsipod, tadakkel ti gunggunayos sa dilangit. Takastoy ti panangidadanes, dagiti tao, kadagiti profeta nga imununa ngem kada kayo. Ti asin ken silaw. Da kayo ti panakaasin, dagiti amin at tao. Ngamnut, timmamnayan ti asin, saanen am apaapgad, awan serserbinan, no dikit maibeleng, ken mapaypayatan. Da kayo ti panakasilaw ti lobong. Saan amay lingit ti ili anan nabangon itirabaw ti may sa bantay, awan ti tao manggangat iti pagsilawan sa nakaluban. Iparapaw na ket di tinirenta a pagsaadan na, tapno aglawag kadagiti amin at tao nga adda iti balay. Masapol akas tamet ti panaglawag ti silayo iti matang dagiti at tao, tapno makita da dagiti naimbag nga aramidyo ket idaydayaw da ni amayo sa taliyang langit. Tilinteg. Di ipaggarop nga umay ko waswasan tilinteg ni Moises ken dagiti pannursuro dagiti profeta. Jak imay tapno waswasa dagitoy no diket tapno ibanag ko ida. Laglagi penyo abayat ti panagpaot ti langit ken daga. Tinto mapukaw ti oray may sa atulnek. Wenno kabasitan apaset ti linteg. Agingga amatong paltaanin. Isut ka po na at imang salungasing iti kabasitan kadagiti bilbilin. Ken mangisungsung kadagiti daddo mga agsalungasing met. Isunto ti kanuman iti pagarian ti langit. Nginte siya sinaman nga agtungpal iti linteg. Ken mangisuro pay kadagiti sabali tapno agtungpal damet. Isunto tinatanok iti pagarian ti langit. Ngarod ibagak kada kayo. Makastrek kay ito ti pagarian ti langit, no napaspasnet ti panagtulnog yo iti pagayatan ti Dios, ngem ti panagtungpal dagiti fariseyo ken dagiti mamaestro iti linteg. Ti panagpungtot. Nangagyo an isoo kadagiti tattao idi ununana. Di ka mamapatay. Siya sino man a pumatay, maidarom. Ngem ita ipagak kada kayo, asya sino man a makapungtot iti kapsat na, maisak lang to iti ukom. Siya sino man nga agkuna iti kapsat na, awan serserbim, maisak lang iti Sanhedrin. Ket agkuna iti kapsat na, maagka, sungbatan nanto iti impyerno. Ngarod, no mangitatag ka iti daton mo iti altar, ket malagip mo nga dagura ken ka ni kapsat mo. Ibatim ti daton mo iti sango ti altar, umanapay nga inka makipakapya ken ni kapsat mo, sa kanto agsubli amang itatag iti daton mo.
no adda mangidarom ken ka, makiaraglo ka kuma, nga umuna, ken kwa nasakbay amayuli ti darom. Tano saan, isak lang naka iti ti ukom, ket ti ukom, iyawat naka iti gwardya, amang ipupok ken ka iti pagbalodan. Ibagak ken ka, nga ijay mundo, aging gaam may payadam, ti amin amultam. Ti panaki kamalala. Nangagiyo anay sao, di ka makikamalala. Ngem ita ibagak kada kayo, ate asasino man ang mangmatmat iti may sa babae ket gardya man na, iti puso na nakabasulen iti panaki kamalala. Ngarod, no ti makanawan amatam, ti pakiigapan ti panagbasol mo suatem sa mo ibeleng. Nasaysayat amapukaw ti may sa paset ti bagim, ngem ti amin abagim amay tapak iti infierno. Ket no ti makanawan nga imam, ti pakaigapuan ti panagbasol mo putdem sa mo ibeleng. Nasaysayat nga awan ti may sa nga takyag mo, ngem ti sibubukel abagim amay tapak iti infierno. Ti panagsina ti agasawa. Naisaupay, siya sino man alalaki amang isina iti asawa na, masapol nga ikana iti kasuratan ti panagsina. Ngem ita ibagak kada kayo, ano ti lalaki isina ni ti asawa na, itinto as isupugno ken kwa na ti babae. Mapabasol day ta alalaki iti panaki kamalala ti asawa na no makiasawa manen. Kastamet makabasol iti panaki kamalala ti mga asawa iti naisina babae. Ti panagsapata. Nangigimet isao kadagiti tattao idi unana, di mo paglikudan ti karim, ngem tungpalem dagiti sinapataam iti apong aramidem. Ngem ita ibagak kada kayo, adi kay agsapata apulos, no agkari kayo. Di pagsaksi ti langit, ta isu ti trono ti Diyos. Wenno ti daga, ta isu ti pagbatayan dagiti sakana. Wenno ti Jerusalem, ta isu ti syudad ti nakaidaklan nga ari. Di mo met pagsapata ti ulom, agsipod ta di ka makaaramid iti uray may sa labuok, puraman wenno nangisit, kastoy laeng ti kunayo. No when, no saan, tagtaod iti managdakta kes ti anyaman nga inayon nyo. Ti pananggibales. Nangekyoan isao, mata iti mata, ngipen iti ngipen, ngem ita ibagak kada kayo, adi balsen ti siya sino man amang dangaran kada kayo. No adda mang tungpa iti makanawan at pingping mo, itayam pa iti makinigid. Kastamet no adda mangidarom ken katap no alaen na tibadom, bayang gaam nga alaen na pa iti kagay mo. Siya sino man amang ipapilit, akumuyog ken kwan iti may 1 kilometro, kuyugen pa iti may kadwa. No adda dawaten da ken ka, ited mo. No adda buluden da ken ka, ipabulod mo. Panagayat kadagiti kabuso. Nangigyoan isao, ayatem dagiti gagayem mo, ngem guraem dagiti kabuson mo, ngem ita ibagak kada kayo. Ayaten nyo dagiti kabusoryo, ket ikararagan nyo dagiti mangidadanes kada kayo. Tapno agbalin kayo nga anak ni Amayo sa dilangit. Tapada-pada apagranyagen na itiinit na kadagiti naimbag ken kadagiti dake sa tattao. Mangted iti tudo kadagiti agaramit iti naimbag kastamet kadagiti agaramit iti dakes. Apay agunggunaan na kayo kumati Diyos no dagiti laeng agayat kada kayo ti ayaten nyo. Kastamet ti aramiden dagiti agsingsingir iti buwis ket no dagiti laeng gagayem nyo ti kasauyo. Adda kadi panakaidumaan nyo kadagiti sabali at tatta. Kastamet ti aramid dagiti hentil.
Masapol nga rod nga awan pagkurangan nyo, akas ken namayo sa dilangit nga awan pagkurangan na.